Ma sauno fa pitoa ile fiongal palemia la uli al mali to plata vao le wotea plata vao forces schmidt e fa ftai al malo New Zealand e maisul fa ftai le fio anga pia mal fa mo tau nu manuia ile son nafi wa vea nei New Zealand mo tato wainga wa vea nei New Zealand mo tato uso mo tu fafine wa vea nei New Zealand mo no fanga tato te malu yai nei mane du manai ala fiafi nei ala fiafi al fa ngai tanga ma le fa ftai le tua ua mawhai ona tato tu ma futa fatasi ma la fionga le lipa na mia la sona le la sa fatino ai tau mawhai nga uma le fionga o pia ia le valea wa lo sina ma le vaina lepa ma le foi fale sa le valas upo wa le fale tolu ma le no foi tuainga ya tu sa mau e pau ia ai o le pea pe o ia upu sa matou tali fa lo atu i la fionga le lipa na mia ono lowo fio mai matala mai ao o mai a foi na tatou so le pule o tatou telenoa ma fa soa o la leisi la sanga taua mo Samoa nei ma le lumana o te Leilua pe iai se si so tanga seisi atu nuu le lalolangi nei ma le vasa Pasifika e fatusa i le mea na faua tatou matua e iai le Treaty of Friendship le iai te mili nei o te Leilua te le manatua foi nei te iwo se se e le ai se atu nuu le Pasifika ma le lalolangi o iai se fea ngainga fa vao ma lofa pene o lo tatou iai ma le tatou fea ngainga ma New Zealand ka le tai ao na le la o leo wa tau tino upu wa papai upu wa vaso tai foi upu wa i fale upu wa i maota upu Samoa ma New Zealand o le ainga ma o ainga foi e fa vavau e tale tolu ana nei va beao ai longo ina u le fionga le fa ulunga mai fa fortato malo mole fa tau nuina fa fotupu fa fotu le vari i le so o sili mai a pesta pe ai sa tele o fa mtalanga le fuelo ulu man fa la lave lungo le social media no manatu ai le fionga le ri pandemia i le fa tau nuina le fa mo le so tata talo file mu ifo i le tua i le taimi a wawai loa o le taimi sili na pōngi Samoa tato o le taimi wa lata na hao o fisili mai ape sta o ai le i e mai le i sa vea Michael Jones o wala au mai le a lauli la almena tupu fai i le pale mio New Zealand a wane i whapopole ina ia le lau whare ai nā. No lea wa tā pena Samoa mo le whamoe le so. Pa ia e mane mawalunga o Samoa ni nei aso. Siri atu le te leo le atua le tātou te tonu iai. Tā wai lau le whamoe le so matini tā wau le whamoe na lupe. Ma le whamoe na tofa. Ma le whamoe na tātou loloma a wā le tātou wafa whenga iai. Ma le tātou whelo inge le so. Ia vi ia le tua. Ua tau lau le whamoe ma ua tini le whamoe a wā le tātou wafa whenga iai. Ma le malo New Zealand. Tātou avele iuta. Whaftai whaiu, whaftai whapitole fia onga pia. Ono lau tō wosi ngā tau langa wā le whamoe le so. Whaftai whai le paia ma le mamalu mawalunga. O ena tāpena ina, le reifai ngā malanga. O tātou tini tau wao ai ma whātau nuina me uma. O ta oto upu, whaavao malo, o ta oto foi fufuanga whaavao malo. O le a tātou walo i luma, wale tāpena ina o le manuia. O Samoa-NZ, ai maise, New Zealand, nei mātai au. E toi tali waile au malanga i le so le mai ayo isi fufuanga
e pei o le feilo i atu i le kolisi a Weselei fale ula. Ai nisi o tala. O le palemio New Zealand, tuisi nave maulumu to atua Christopher Luxon, ma le sunga le whawhenga ingana o tina li pino le marketi fau, le ua tatala ina nei savalalo. O le sauninga na saunwa i le fionga le palemia la uli le mali to plata i vau i le tāua, o le la sanga o iei nei mo le au fai pisinisi a Samoa, a le pulenga fo i o le mota, ina ua motu ese i nei la tau mai le whaongaina, o le ele tise le malo po le EPC. O la tau whaonga le malo si whaafawina mai le la. Peitai, o potu taitasi o maketi mo lava ma mea tau lima o fale ainga o whaatotonga i o ngā mukesi o le sink mo fata o ato o tolo la tau mama. O le fionga minsta o ele mfua ngā whanua fo isala lilo tuu, le ana ia whaalau i lo le whaeilo le whaapaanga a le malo New Zealand ma Samoa, i le fausia ma le whaatupeina o le maketi tele wa maea. Mai o le ato e whaase e ane iai le tele o a inga mwhai pisini si sa mu, ia la tau puloka i le afile na muta il maketi sa iai. Ai o le sao le malo New Zealand e le 12 miliona tupe New Zealand, no la tau fsosoan iai i le whaatupeina. O le toe whai mai o le malo New Zealand e whaawau, ia le au mainga o le tupe, mō le ngā ruenga le nei, ina ua tonu i le malo fau, a le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi ina ua pale mai. E le avea le maketi i le tonga tongo i songi e whawai. Ai o le ato e ati na e lava i le nofanga tuai lea ua umusa i le so. Ua mafola ngalu o le pakata avale, ma le taunu unga o pasi, le na tāpunia mo le whaalileia mtoe wha mafola le tā o le whaatali pasi. O i tonu lea e folai o loa le au whai maketi o whaatoanga mwhale ainga i vavea o asasa. Ua lua aia sa talu o na whaonga iai, le whaatali pasi i funga lei. Peitai, o le tatalai o le maketi faule sa valalo i le so. Na moli mawina ai le sangi fiato le au whai pisinisi e mata i alato poloka. Ai o le masi i mai o le palemio New Zealand e aloa ia le foifsosoani a lona malo ua so o atuai ma le ansia singa i le wafu i matautu i le afiafi ananafi. Na so solo le leilava le sauninga mamalu, o le whae e nato le suafa matai e le afio anga o apia. Tuisi nave mauluma toatua, i le palemio New Zealand i le tae ao le songofua, ana leila. O tu maanga masaniai o le ava, o le nofo, o le avati, o la unga ma le taumafo seipu o le nofo, ai o malo fa alongia na awai. O le sauninga atua lava na whaielu mama o to le malo. Na masi ia tuai ia le awa luma apia teine o le vine ula, o le fionga e le tino na ia momoli atu le nofo ilu mama ota o le malo. Ma le fio anga o pia na o lato ta pena masauni al fa mon malunga o le suafa matai o le pale mio New Zealand. E ui o le tau finga le na angia mai i le ainga o alo sina peitai na se e lava le sauninga o le suafa matai o le pale mio le malo New Zealand. Ma pati patia mai le faitau se lau o Samoa o mai mua mai New Zealand. Le fio anga o pia i le amana ia o le pale mia o le malo wa avea le na atunuu ma o lātou whaamautunga. Honourable Prime Minister, tuisi nave mauto tua, you have said it all. We are no longer friends. We are family. And families are forever. Politics can end tomorrow. But families goes out beyond the grave. And that's how Samoa consider New Zealand and Samoa relationship. We are here with great honor, respect, to receive you in Samoan's hands as we consider New Zealand as our home as well. So on behalf of every Samoa in Samoa and in the world, including New Zealand, we bless you and we remember you and your government in prayers. Thank you for coming once again. Soy fu manuia fa manuia le tua. Ia manuia le tātou tai amalas